Tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte hpe e ngwipyaw kabu gara lu ai chyeju hpring ai ahkying aten rai u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten shagu hta e aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa, dai Madu Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara myit sim myit sa ai, awng dang ai chyeju akyu ara ni matut na hkam la lu u ga, ngu na shawng nnan akyu hpyi ya dat ai hku re. Dai gaw anhte kalang bai rau sha, Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu na matu, ga baw hku na gaw, kabu gara shiga ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe anhte n-gun chyawm la ga. Dai gaw, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a nga ai ginra ni hta yu dat ai shaloi, shiga ngu ai shaloi gaw, hkrit tsang ra lam law law nga ai. Yang gaw, dai ni anhte rau sha n-gun la na gaw, kabu gara shiga re. Dai gaw, shawng nnan, Chyum daw hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 1, kaji 1 kaw na 3 du hkra hpe hti mayu ai. Karai Kasang a Kasha Yesu Hkristu a kabu gara shiga a npawt nhpang re ai lam yu mu, na a man e na a lam lajang magang nna, nye a kasa hpe ngai shangun dat we ai. Nam mali kata e jahtau ai nsen gaw dai Madu a lam lajang da mu, shi a lam matsun ni hpe shading mu, nga nna. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, na la ni a ntsa, chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam lata ai hku na, chye na shangun u ga. Dai gaw, ndai mungga chyum daw hta yu shaloi, dai ni kabu gara shiga ngu ai hte e hpang da hpe mu lu ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kabu hpa shiga, kabu gara shiga ngu ai gaw, hpa baw rai ta? Kalang marang dai ni anhte gaw kabu gara shiga ngu ai hpe, kalang marang anhte n chye na i? Dai gaw kabu gara shiga ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun ai rai ta? Dai gaw ndai mungga gaw anhte yu shaloi, kabu gara shiga ngu ai gaw Yesu hpe tsun ai re. Dai gaw Yesu gaw anhte na matu kabu gara shiga re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu a lam hpe e, anhte law law tsun ra ai re. Dai ni anhte a makau grup yin hta, anhte a ginra ni hta, anhte a mungdan ni hta, dai Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte n tsun ai shaloi gaw, dai mungga hpe n na lu ai shaloi gaw, kabu gara lam ni anhte kaw mat ai. Dai majaw kabu gara shiga hpe tsun ga. Dai gaw, dai ni anhte kabu gara shiga ngu ai shaloi, Yesu a lam hpe law law tsun na matu re. Dai majaw gaw, dai ni dai Yesu a lam hpe tsun na matu ngu shaloi gaw, kaning re ni hpe tsun na ta? Yesu gaw hpa baw re ngu hpe anhte tsun ai baw ta? Yesu a lam hpe tsun ai ngu shaloi gaw, nambat langai anhte hpa hpe tsun na ta ngu shaloi, Yesu gaw Hkristu re ai lam hpe anhte tsun ra ai. Ngu mi gaw, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha re, Yesu gaw Karai re ngu hpe tsun ra. Dai gaw, dai Yesu gaw Hkristu re ai ngu gaw, anhte na matu kabu gara shiga re. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta kabu gara shiga ngu shaloi gaw, laika ga si sha n re. Kabu gara shiga ngu ai gaw asak hkrung ai Madu Yesu Hkristu re ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Yesu gaw Hkristu re ngu ai hpe anhte ja ja tsun ra ai. Nambat langai hku na, anhte tsun ra ai kabu gara shiga ngu shaloi gaw, Yesu gaw kadai re ngu hpe anhte asan ja tsun dan ra ai lam re. Nambat lahkawng hta, Yesu gaw Karai Kasang a Kasha re ai ngu hpe anhte tsun ra ai. Kabu gara shiga ngu shaloi, nambat langai Yesu gaw Hkristu re ai lam, nambat lahkawng hta Yesu gaw Karai Kasang a Kasha re ai ngu hpe dai ni anhte tsun ra ai. Nambat masum hta anhte hpa baw tsun na ta ngu shaloi, kabu gara shiga, Yesu a lam ngu shaloi gaw, Yesu gaw hkye hkrang la Madu re ai ngu ai lam hpe anhte tsun ra ai. Dai majaw gaw, ndai lam yan masum hpe dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a makau grup yin, anhte nga ginra hta, kadai hpe mi mu mu, kadai hpe mi hkrum hkrum, anhte ndai hpe galoi mung tsun ga. Anhte Hkristan shada mung, Yesu Hkristu a mai kaja lam hpe sakse hkam let n-gun jaw hkat ra ai zawn, dai ni Yesu hpe n chye shi ai ni, anhte a makau grup yin hta law law nga ai, ndai ni hpe mung dai ni anhte dai Madu a mungga ngu ai Yesu Hkristu a lam hpe anhte ni tsun ra ai, ndai gaw kabu gara shiga re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Kalang marang dai ni anhte ni kabu gara shiga ngu shaloi gaw, mungga tsun ra na re ai hpe dai ni nkau mi chye ai. Rai timung, ndai tsun na matu wa, anhte hpung masha e na lit n re ngu na dai ni anhte chye na, n re ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni, dai ni ndai kabu gara shiga ngu ai mungga, Yesu a lam hpe tsun na matu gaw, magam gun ni na lit sha n re, dai ni anhte nang ngai yawng a lit re. Kamsham ai kashu kasha ni yawng a magam bungli kaba re. Dai ni ndai gaw Madu Yesu Hkristu anhte hpe shatsam da ai, kaba la ai magam bungli rai nga. Dai majaw mungga la tsun ai gaw, nanhte pru sa nna e, sape shatai let ngu shaloi gaw, nanhte pru sa nna ngu shaloi gaw, majoi pru shangun ai n rai nga. Dai Madu Yesu Hkristu a lam hpe e tsun na matu, anhte hpe pru sa shangun ai, ndai hpe anhte hpe kajai shangun ai. Dai hpa majaw, i nga, ndai lam gaw da, kabu gara ai lam re, kabu gara ai shiga re. Dai majaw, ndai hpe nang kaja wa tsun ra ai. Dai gaw, ni anhte kalang marang gaw, anhte hta e kabu gara shiga ngu ai hpe kaja wa n chye na shaloi, anhte n kabu lu ai. Dai majaw, Yesu hpe chye nga ninglen, Yesu hpe anhte kamsham nga ninglen, Yesu hpe anhte nawku nga ninglen, Yesu gaw kadai re, Yesu gaw kaning re wa re ngu hpe anhte n hkawn hkrang ai shaloi gaw, Hkristan tai nga ninglen dai ni anhte ni myit ru ai, i, n kabu lu ai. I, Hkristan tai nga ninglen, Karai Kasang hpe nawku ai ngu tsun nga ninglen dai ni anhte na asak hkrun lam ni, i, galoi mung myit ru ai kaw na anhte n lu lawt ai, n kabu gara lu ai, galoi mung myit hkri lit li ra taw ai. Dai majaw ndai lam ni hpe anhte goi yan kau lu na matu, la kau lu na matu gaw, hpa baw ra ta ngu shaloi, anhte a asak hkrun lam hta, anhte hpe hkye la lu ai, anhte hpe asak jaw ai, anhte hpe n-gun jaw ai, dai Yesu Hkristu hpe galoi mung shara jaw ra ai re. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ga shadawn langai mi, tinang kaw e kabu hpa shiga langai ngai, kabu hpa lam langai ngai anhte lu da ai nga yang, ndai lam hpe anhte kadai n san ting tsun na re. Tinang a manang wa hpe, tinang a htingbu wa hpe anhte tsun na sha rai nga. Ga shadawn na, tinang bungli galaw ai, magam bungli galaw ai, baga ga ai, awng dang mat ai, kabu hpa lam rai nga. Dai gaw, ndai tinang a awng dang ai lam hpe dai ni anhte gaw, anhte a makau grup yin ni, anhte a kahpu kanau ni, anhte a magyin jinghku ni, anhte a manaw manang ni, na hkra anhte gaw tsun na sha re, hpa majaw yin nga she kabu ai majaw re. Dai majaw, dai kabu hpa shiga ngu ai nang kaw kaja wa nga yang, nang kaja wa hkam sha yang, nang kaja wa lu da ai rai yang, ndai lam hpe kadai n san timung, nang tsun chyalu re i, gara gaw n tsun ting, ja na ahkying aten hta gaw, lai ngaw gaw anhte ka mara chyalu rai nga, laika ka na mara chyalu rai nga. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu, anhte hpe e yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai ari kaw na anhte hpe hkye hkrang la sai. Anhte gaw Yesu Hkristu hkye hkrang la ai majaw gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai hta n-ga dai yubak a shabrai si ai ngu ai ari ngarai tsin-yam kaw na anhte lawt lu ai, ndai kaw na anhte gawt lu ai, ndai gaw anhte na prat hta hpa hte galai la n lu ai kabu gara lam rai nga. Dai gaw ndai kabu gara ai shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu ndai kabu gara lam hpe nang ngai anhte kaja wa lu da nna, kaja wa ndai mungga hta, Yesu hta nang teng sha kabu gara ai re nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe e, ndai kabu gara ai lam hpe, ndai kabu gara lu ai mabyin hpe nang ngai n tsun na, lu nga na n re. Tsun nan tsun mayu na ra ai, hpa majaw, nang kaja wa lu da ai majaw re. Dai ni nkau mi, kashu kasha, dinghku de ai kashu kasha n lu ai shaloi, n kabu lu ai shanhte n pyaw lu ai. Dinghku kaw de taw nga rai ting, shanhte myit hta n pyaw ai, ra lam nga, shanhte dai hku hkam sha. Rai, dai hku re nga hta e, Karai Kasang a chyeju kata hta e, kashu kasha, mayat maya lam hpe bai hkam la lu wa shaloi gaw, tsun n ma rai nga, hpa majaw, grai kabu ai, Chyum laika hta, Abraham yan Sara gaw, shinggyim masha ningmu hku na, Karai Kasang chyawm me gaw Abraham hpe shaga la shaloi, amyu kaba shatai na ngu na shaga la, rai timung, shinggyim masha ningmu hku na rai yang, amyu kaba tai lu na matu mayat maya lam, shan hkawng kaw n mai byin mat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai n mai byin ai magam bungli hpe e shabyin dat ya, shabyin dat ya shaloi gaw, Abraham yan Sara gaw grai kabu lu ai. Grai kabu lu ai. Dai majaw, ndai kabu gara ai lam hpe shan hkawng sakse hkam ai, sakse hkam ai. Dai re ai majaw gaw, kasha hpe pyi naw gaw, shangai wa ai kasha hpe pyi, Isak ngu na shamying ai rai nga. Lachyum gaw hpa ta ngu shaloi, kabu shangun lu ai lam ngu ai lachyum rai nga. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte a asak hkrun lam hta anhte lu da sai, kabu gara shiga ngu ai ndai Madu Yesu Hkristu hpe, ndai mungga hpe nang ngai kaja wa myit mu myit hkut lu la da ai rai yang, ndai kabu gara lam na a kata gaw, kaja wa kabu gara ai na a kata gaw, kaja wa lu la ai, na a kata gaw, ndai kabu gara shiga ngu ai Yesu Hkristu kaja wa rawng ai, ndai mungga kaja wa nga ai nga yang, nang hte ngai na asak hkrun lam, ndai kabu gara shiga ngu ai, Yesu gaw Karai Kasang re ai lam, Yesu gaw hkye hkrang la ai wa re ai lam, Yesu gaw garai machying re ai lam hpe anhte n tsun na, n lu nga na re, tsun nan tsun mayu na re, anhte tsun nan tsun mayu na re. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam na, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, mi sha tsun dai hpa, nang hta, ngai hta e kabu hpa shiga langai ngai nga yang, ndai lam hpe n tsun na n nga ai zawn, dai ni anhte na asak hkrun lam na, htani htana kabu gara lam ngu ai chyeju hpe anhte lu da sai. Dai majaw, ndai htani htana kabu gara ai chyeju ngu gaw, Karai Kasang gaw nang sha lu nna, nang hte ngai kaw sha htum mat na hpe ra ai n re. Mungkan kaw nga ai shinggyim masha yawng, ndai htani htana kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu na matu, kabu gara ai shiga ngu ai Yesu hpe yawng mahkra lu mat na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng ai. Dai re ai majaw gaw, Yawhan gaw mi sha hti ai chyum daw hta, Yawhan gaw ndai lam hpe shi n ndau ai, sakse hkam ai. Dai majaw yawng mahkra hte na asak hkrun lam hta e, shi gaw gara hku tsun u ta, nga yang e, mungga hta yu shaloi, yu mu, na a mat e na a lam lajang magang nna. Dai re ai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam, dai lam lajang ra e, kabu gara shiga ngu ai tsun na matu, ndai hpe sakse hkam na lam lajang ra, dai ni. Bai nna, nam mali kata e jahtau ai nsen gaw, dai Madu a lam lajang da mu, shi a lam masun ni hpe shading mu. Dai Madu a lam hpe lajang u, dai Madu a lam hpe lajang u. Shi a lam masun ni hpe shading u, ngu mayu gaw, dai kabu gara ai shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu a lam hpe tsun na matu anhte lam amyu myu hku na ladat shaw ra, tsun ra, ndau ra, sakse hkam ra. Dai majaw anhte manaw manang ni hpe hkrum yang, anhte majoi mi kaga lam ni hpe grai jahta na aten shama kau ai sha, Madu Yesu Hkristu gaw kadai re, kaning re, mai kaja wa re ai ngu hpe, anhte hpe htani htana kabu gara ai lam hpe jaw ya ai wa re ai ngu hpe, dai ni anhte gwi gwi sakse hkam ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, nang hte ngai na asak hkrun lam hta, grai kabu gara shiga ngu ai kabu hpa lam, htani htana kabu gara lam, htani htana asak ngu ai hkye hkrang la chyeju hpe lu ai ngu ai, ndai htani htana kabu gara ai lam chyeju hpe nang ngai anhte na asak hkrun lam hta anhte ni hkam la da lu sai re. Nang hta ngai hpe, ngai kaw e tsun na ga nga ai, n nga ai ngu na anhte n tsun ga. Nang hte ngai kaw e kabu gara shiga, kabu hpa shiga tsun na lam nga. Ndai gaw gade a lam ta? Yesu a lam re. Anhte gade ram kaja, anhte gade ram asin pyi, anhte gade ram lu wa ai ngu ai hpe tsun na hta nna, Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte grau nna tsun ga. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu a lam gaw kabu gara shiga re. Kabu gara shiga re ngu ai shaloi gaw, nang grai sha kabu n re, mungkan ting kabu lu ai lam re. Gara hku kabu na, htani htana du hkra kabu lu ai lam re, ndai hpe galoi mung tsun ga. Sakse hkam ga, manang ni hpe na shangun ga ndai lam. Anhte kabu ai zawn, shanhte mung kabu lu u ga, anhte ni htani htana hkye hkrang la lu ai zawn, shanhte mung htani htana hkye hkrang la lam chyeju lu la u ga, anhte ni htani htana kabu lu ai zawn, shanhte ni mung htani htana kabu lu u ga. Dai ni anhte langai hkrai gaw, dai Yesu a lam, kabu gara shiga ngu ai Yesu a lam hpe galoi mung sakse hkam nga ga, tsun dan nga ga. Ahkyak ai gaw anhte kaw na dai kabu gara shiga ngu ai Yesu a lam hpe tsun shapraw dat na sha ahkyak ai. Ndai tsun na matu magam gun ni na lit sha n re, anhte yawng na lit re. Dai majaw gaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu a hpunau ni hpe n-gun jaw let, shadum jahprang mayu ai. Dai ni anhte ndai ahkying aten, ndai asak aprat hkrun lam du hkra, anhte ni mungkan gaw asak hkrung sai. Anhte a asak hkrung lai mat wa ai aten ladaw ni hpe, anhte bai myit yu ga, bai gawn yu ga, bai sumru yu ga. Ndai kabu gara shiga, ndai lam hpe anhte gade ram wa tsun wa sa ta? N tsun byin shi ai rai yang mung, dai ni anhte tatut, dai ni dai na kaw na anhte ni tsun ga. Ngu mayu gaw, na a marang e dai ning tup anhte asak hkrung yang, na a marang e marai langai mi sha rai tim pyi naw gaw, htani htana kabu gara lam ngu ai, dai kabu gara shiga, Madu Yesu Hkristu hpe lu la mat ai rai yang, gade she kaja na. Shaning tup anhte asak hkrung ai, Karai Kasang kaw na mai kaja chyeju ni anhte hkam la lu ai, Yesu a lam hpe kabu gara shiga, kabu gara lam hpe anhte lu la ai. Rai timung, ndai kabu gara lam hpe nang manang ni hpe n hkam sha shangun lu ai nga yang, shaning tup anhte asak hkrung timung, anhte na matu kaman ni na sha ni? Dai majaw, Karai Kasang anhte hpe shangun da ai magam bungli kaba gaw, dai kabu gara shiga ngu ai Yesu a lam hpe mungkan ting chyam bra wa na matu re. Ndai bungli gaw nang ngai na bungli kaba re, bungli madung re, ndai hpe galoi malap nga. Dai majaw n-gun jaw mayu ai, anhte na asak hkrun lam hta, dai ni ndai kabu gara shiga ngu ai Madu Yesu Hkristu a lam hpe, mungga hpe e, anhte galoi mung n hprai ai sha, galoi mung anhte tut dingyang e sakse hkam let tsun nga ga. Yaw shada lam gaw, anhte nanhte dai Madu Yesu Hkristu a chyeju hta htani htana asak hpe lu nna, htani htana kabu gara chyeju lu la ai zawn, dai ni anhte a makau grup yin hta Madu Yesu Hkristu ngu ai kabu gara lam hpe n chye shi ai ni, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la lam Madu hpe n chye shi ai, n lu shi ni law law nga, shanhte ni yawng mahkra hte lu la na matu, dai htani htana kabu gara chyeju hpe lu la na matu gaw, nang ngai na bungli re ngu hpe galoi mung myit dum nga. Dai majaw ndai bungli hpe n hprai ai sha, anhte galoi mung tut dingyang e, anhte galoi mung sakse hkam let galaw nga ga, ngu na, kabu gara shiga ngu ai ga baw hta ndaram mi mungga de n-gun jaw let tsam ai re yawng a ntsa Karai Kasang shaman nga u ga.